Nayongwui cinema akha nganuilāk eina mikumona nganhaolaga tui matui thuihao. Athumwui ashangva chieina mikumobing ngarok chieina ala yamshoklaga ngahongwui thari chili athum mikumobing eina ngamada leilaga ali khayok kapā china rāsamphang chieina, sei, shim unghaosei chieina ana Nayongpa china, "I am home. I Mumbaili kharā hi iwui shimli hankhaung thā," ji. Chieina ina phaninglaga, iwui shimli unglaga ithumli otrom maromsangmiakha khipāna romsangmira? Chang, samphang ilāk eina samphang jina. Chang, ningshihaira, arma ungphayanglaga, teonaiakha complain sāki jina. Teona mida chang, aya eina ishi zatphoklaga, langchin sākahai atam Varena ungshung ngasakta, Mumbaili chingri eina thanshangmi, yaokahoma kala awui preivana ithumli ngarokkhuilaga, seihāla sāsangmida, ithum khangareola ngareohaira. Matailāk eina aya ithum ngareo khangarum chili, mi shākha lāngda rākakazip chi, ithum church wui department li ot sāda khaleibing mang hi ji. Chieina ina hāng jina, nathum department li ot sāda khaleibingwui mashing chiakha Pune li lei jina. Department bing chi kho, katonga maning kho, chang, chiwui mashing chiakha ithum chili lei jina. Ringphānai, yaron ngalā kachungkha, Varewui otram ngathara da, nganingkalaga commitment, Vareli milaga otram ngatharada khalei nathumwui mirin theilaga, changkhat ringphāya, Varena tongli somiranu, ithumli church wui kathānabing, board wui chairman na than, pastor na than, mi kachungkhana ringphālāk eina welcome sākhuimi. Chili Achan Rahingna thanlaga tonga hotel wui kashok kazang tonga ana yangmi. Ishiwui vangva vacation khavā thākahaina. Hotel li apam, yong? Hotel li ringphālāk eina pamkhui, breakfast on the bed, yong? Katonga chili khuirāmi, shaikhangai katonga. Laga chiwui tungli, Taoyaomi shiwui unglaga, starter eina phoklaga kakup ashungda, katonga sā. Yong, mathālāk eina sāmi, sheba katonga chi yanglaga, ishiva thāda vacation zatda phaningda khaleina. Yong, ringphā kachangkhatta, nashiwui hospitality ngarānmida khalei saikora chi, Varena mataikhamei sokhami ngasāranu kaji hi hāngngaiya. Church member saikorali ningkashila hāngngai, iwui vang nathum saikorana seihāla sāmi, iwui latest report athishurda doctor na "No sign of tumor activity" da hāng. Iwui latest report. Ang, nathum katongkhawui seihā sākhami, chiwui manga eina, aja hi, thāda, nathum saikora mangāli, ringphālāk eina, maningshamda khalei hi, nathum saikorali ningshi. Arama teomeikha thāda, nathum katongkhana seihā sāmihaoda, teomeikhala thāda, khararchanla sāke, kahāngla hāngke. Aja ngashun, pāshok kahaiya tuipam chili sunlaga, Varivarāwui yangkhami kaji hi ithum teomeikha yangrumkhavai sāra. Ithum katongkhana laa eina Sunday school atam eina sākathei laa, Bible tuipamna, Psalm 23 hi, laa mashing 23 hi chong, hi ithum teomeikha thāda yangrumkhavai sāra. Varivarāwui leikashi, Varivarāna care khuikhami kajiwui pongli kapihaida lei. David awungana kakapiya laa akhana. Ana awunga masāranglakha, yaokahoma akha sā, yaokahoma akha sālaga ana Varivarā eina yao chiwui relationship mathālāk eina ana phaptālaga kakapiya akhana. Ithumna matailāk eina hili khayang atam chitharan chili, Varivarāli shitkasanga mibing chili, ana mizai, ana ngākmi, ana thānmi kaji hi ithum samphanga, tuipam hili khayang atam chitharan chili. Matailāk eina Davidna personal sālāk eina kapikahaiya laa akhana. Hili ithum, athum da mashichinlākmana. I, i, i da kapikahaiya, personal sālāk eina kapikahaiya laa akhana, ithum teomeikha yangrumkhavai sāra. Varivarāna ithumli chiyākha leishikhamiya Varivarā, na iwui mirinli thangkachida thānmida khaleiya, kashak kazā mizāda khaleiya Varivarā chili, nana kathāda phaningkhala kajipa chi, akshida machukmasangngai kho. Chong, nana kathāda phaning, mikumo akha sālaga ina khi phaning kajipa hi darkar sāna kaji, matailāk kaji de. Khiwuivang khala jiakha, Nana kaphaningpa chi, nana samphangki kajina. Nana ningkachāngpa chi, nana samphangki kajina. Nana phāda khaleipa chi, nana samphangki kajina. Chieina na ina khi machuk, nana i khi phaning kaji hi darkar sāna chi ithum mirinli. Yong, Ralph Waldo Emerson da, a hi American wui essayist akhana, poet akhala ngasai, lecturer akhala ngasai, philosopher akhala ngasai, kala minister akhala ngasai chi. Ana kahāng akha, "A man is what he thinks about all day long." Yong, chieina Marcus Aurelius da Rome wui emperor akhana. Ana kahāng, "A man's life is what his thoughts make it." Yong, chili Norman Vincent da preacher akhana kahāng, "Change your thoughts and you change your world." Varivarāwui tuina khi hāngla jiakha, "For as he think in his heart, so is he." Chieina na ina khi phaning, na ina khi machuk, na ina khorumda khalei Varivarā, na ina shitsangda khalei Varivarā chili, nana kathāda khui, nana kathāda phaning, nana kathāda machuk kajipa hi ithumwui mirinlila shitkasangwui alungli khamataiya akhana jiko. Yong, ithum mirinli. Verse 1 chili, "Proho ili homkhamiyana, ina mavātmara," da hāng. Second World War kupkahaiwui thili, naoshinao kachungkha thingthinglāngda avāva thihao, kaikha shim maleithu. Chieina athumna shim kahak kahak sākhuilaga, chili katonga kaziphailaga, naongarābing katonga chili phāuiya jide. Kha naongarābing chi khipākha mapithu chi. Athum hi mapivālākthu. Athumna ayur chā, chāda athumli otla lomi yang, otla singsak yang, mapivālākthu. Chieina psychologist akhana, naolāk eina awui ningli khikha kharā zanglaga, naoshinaobing saikora chili khamuinao avava khuila pāngli ngashumsangmi chi. Laga athumli kahāng chiya, "Hiya mashailu, hiya thāda pāngli singkhavai ko. Nana arui shaingaiakha, zāngaiakha hānglu, mi zāra. Kha hipa hiya, nana singda khalei hiya, na akhama shailu, akhama zākhavai ko." Naongarābing chi kashi khaleilaga piphup haowa chi. Davidna hi kakapi atam chitharan chili, ana yaobing chili ngayurda leihaoda, yaonaobing chiwui darkar kasā athumwui ning chi theilaga, yaobing china ali khangayurwui, yao kahoma chili katheiwui ning khalum chi awuili khalei thāda, hili matailāk eina ana, iwui da shikachin atam chitharan chili, kalikhada, kateokha selfish sāmeida hāngakha, kalikhada ina shitsangda khalei Varivarā hi khangateibingwui vang homkhamiya maningmana jilala, a hi iwui homkhamina. Kalikhada mi khangateibingna iwui vang homkhamiya maningmana da hānglala, a hi iwui homkhamiyana jide. Ithumwui Varivarā hi matakhak kahaiya Varivarāna. Ana okathui kasem atam chitharan, mikumoli semhailaga, mikumo ithumna khi darkar sāra kaji ana thei. Chieina ana okathui kasem atam chitharan, leithao zangla semminara jide. Hanthei shirai vāzālaga ringkhavai vang semminara. Naongarābing hi makuira kaji thei. Chieina lumkhavai ana rimeikapta ngarānmihai. Ithumna Matthew chapter 6 wui verse 8 chili pākha, nana maporanglaga, Varivarāna na khi darkar sākhala kaji theiya jide. Varivarāna ithumwui darkar kasā thei. Mikumo ithumwui hakmeikap kajiya khangachee akha chi khikhala jiakha, kakhanang akha chi khikhala jiakha, akhama. Akhama hi khi shokrakhala mathei chi. Chieina akhamawui vang ithum hi khanang kajina wo. Ithumna gospel li pākha, Jishu Khristali chifuhailaga, Sunday ngathor ali thao neomikhavai, nganamkaphā thao khuiphunglaga, shanao kathum, mayarnao akha chikhurli khavā chi. Scholar akhana hāngda, athum chi ngathor chiwui khamathā akhala matheimana chi. Athumna chikhurli khavā chiwui, zimik kashok chiwui khamathāla matheimana, shongfali khaleiya awon chiwui khamathāla matheimana. Athumwui ningli shamkahaiya lung, ngalung chi, awui chikhurli shamkahaiya ngalung chi, khipāna khalang shokminikhala da chukhamachuna, ngathor chiwui khamathā athum miss sāhaowa jide. Ithumwui mirinli, ithumwui mirinli, Akhamawui vang da khamachuk atam chitharan hina khanangmeikap kaji akha ngasai. Ithumna Psalm wui 37 chiwui 25 chili pākha, Davidna kahāng akha, I nganuisai, ara rarhaira. Chithālala khangarongali horkahai ina matheiranga. I nganuisai, ara rarhaira. Kha chithālala khangaronga mili horkahai matheiranga. Awui naongarā zat pozā kazat matheiranga. Ithum saikorawui mirin hi Varivarana, Varivarawui eina kharāna jida. Chi ila zangkho, nala zangkho. Ishi pāva ini hi, achakum eina kateokha khanang jina. Khiwuivangla jiakha, ina treatment sākasā hospital chi shipaiwui sā. Chieina ashiwui commandant kathar rā chieina, ara civil bingli treat masāluimara, doctor khangatei phāhaolu jikahai. Chieina doctor khangatei phāvā chieina, ana kharewui kachambingwui report chi yanglaga, nawui option akhamang. Jiakha nawui hi liver transplant sāra. Chieina liver transplant sāwui amount chila teomeikhanglakha hospital khani kathumla ana suggest sāi. Chieina ishiwui church wui kathānabinglila unghānglaga, aida second opinion yangsa jihaida, hiwui Khargarli khalei Tata Memorial chili, Major Achan eina ishi, nashiwui mayo ani khanina thanvai. Laga chi, ashi chili PET scan sā katonga yanglaga, athumna ai, treatment sāpai. Ithumwui taste in tear da ngavai treatment va hi. Hi khaninina qualify sāi sāpaira. Kha aman hi, kali khada nana tear va hi sāra jiakha, thāda ngarumsālaga lakh tharā tharāda akha tāra. Kapkashili. Kali khada nana tear, arui chemo va mang kapra jiakha, hipaina thāda lakh thum mati kathā tāra. Dang. Ari chiwui effective sākhameila thāda explain sāmi pam. I shoklaga ishi pāva kala, awui actively khararchan shoksai, doctor na hithāda hānga. Ili rimeikapta ning khalum khami chi, iwui sister-in-law na ili, iwuili khalei lan chi, achonna niwuina. Chieina, phāmeikap kaji treatment chi sāsa dang, kha iwui ningli, doctor na hānga, na khi ot sākhala da ngahān china ili, i pastor sāi, na tolop kayākha sākhala, ina hiyākha sāi, ana ili, nawuili khalei shimli kateokha nashāvana haikhami chi, yorlaga treatment sāra jiakha masālu da hānga jida. I kateokha mind sāsina kachangkhat va. Yang? Kha ana, masāramra, masālu. Kha thāda nana sāki jiakha, paikhamei pai thāda sālu. Ila khikha mahāngmana da shokhaina. Chieina tālaga ishi church wui khararnaobing, athumna ai, khangatei opinion akha yangsa. India li mathāmeikap chi, amathinwui doctor hi, Rela Institute Chennai li khalei, hili akha shida tāyangsa da, athum i matāmara jin, tāsa, tāsa da athumna katonga contact sāmi, Rokwui apreiva apem, chili nurse sāsā, a hospital chili, athumna ngarānmiserlaga i tālaga, thāda convince sālaga hospital leida khalei chi jong, mathānaoda. Kala chili tāyanglaga athumnala, ai sāpaira. Kha thāda nawui treatment sāpaira. Kha thāda aman chi, chiva chili kateokha, ashi, hiwui data eina chili lakh mati kathāwui difference na. Chieina ishi pāva ini tāngazeklaga, iniwui ning, iniwui decision va, cho, thāda Mumbai li sāhaosa. Lakh matila thāda iniwui vang va huge thāda amount sāhaoda, chili sāhaosa da phaning chi. Chieina ina Sunday thang chi ishi board bingna ngazeklaga ishiwui church wui kathānabingna va Chennai li tālākra jihao. Kha inina va, ini Mumbai li sāra. Kajipa hi thāda ningli shaptit kahaina, athumna hānglala. Chieina ina Rock shi phone sāta jina. I Mumbai li treatment sāhaora kho, Chennai matāmara kho, chieina. Ana ili, ili minute akhamang milu. Ina call back sāra sāga da, ana call back sālaga hāng. Tālu, ariwui aman hi lupā lakh tharāna. Ashina khami kapkhavai ariwui aman mang hi. Chieina nawui case ngaraichai kahai Ethiopian nao akha lei. Ari hi share sāpai. Mi khanina kappai, akhashi khalo hi. Akhamang kaplala, akha ari katonga lora. Kha akha kap chi, khani kappai chieina, ishi doctor na 50% discount mira ji. Chieina lakh phangā mang, ariwui aman chi mila kappai tālu jida, aida chaka tāhaosa da tā chi. Tālaga, khikha, iwui kapki chi kapser kahaiwui thili, bill kharā atamli, ariwui lakh phangā aman chi mazangsā chino. Chieina kathāhaokhala da ngahān chieina Roksha preiva Pemna, ishi akhavana, ari amanli khangateiwui eina khuikahaina, nawui cousin na jiakha makhuimimara da bill li mazangmi jina da. Ariwui amanla makhuimi ji. Ishi pāvana, lamhāng akhali vāla avaongai da hāng jida. Yang, lakh 14 leikasā chi, lakh 3 da, chikathāwui chāng eina thāda kupsangmikahaina. Church na insurance khuimihai sāda, chinala cover sāluihaida. Yang, katonga chi yanglaga, ina phaninglaga, Varivara hi khangateiwui vang homkhami maningmana jilala, iwui vang homkhamina kaji hi, iwui vang mangui ji. Iwui shimkhurwui vang manguilākmana. Chong, Paulna Philippian li, Jishu Khristawui mangā eina iwui Varena nathumwui darkar kasā saikora chi ngarumsangmiya jida. Chong. Chieina hili hāngda khalei, Varivara hi, Proho hi iwui homkhamina, ina mavātlākmara. Khristali shitkasangabingli Varivarana nganaomi, Varivarana yangmi kaji hi makhangapat kho. Chong, verse 2 chili, ana ili wonnui katim pamli ngayaipi ngasaka, ana ili nimshimri kahai tara pamli thanvāmi. Yaokahomana ngathor thak yaobing chili thanphunglaga, zat mizat zatlaga, zimik nganinghaira jiakha, ava sāhaiakha, zat hi maphāzat theimana jimo. Chieina wonnui katim pam phamvālaga, chili ngayaipi ngasaka jida. Chili ngayaipi ngasaka ji, ngasāmkhui ngasaka ji, laga khangachā athumwui digestion process chi, athumna zāsangkahai chi khuishoklaga, chi khalui zāpam. Chong? Ithum mikumo, ithumwui mirin hilila, ngasāmkakhui atam hi darkar sā ji. Kathemabing kachungkhawui khararchan khayang atam chitharan chili, ngasāmkakhui kajiwui, athumwui mirinli, athumna, athum mang pamlaga, athumna meditate kasā, kala athumwui chukkhamaja chili, athumli matuikhami kachungkha samphanga. Khamathāthā lāsembing hi, poem bing hi, ngachirut kahai apam, khon kazār apamli makapimana ji. Leishilāk kahai laabing hi, love song bing hi, ngachirut kahai apam, chong, ithumwui hili jiakha, Kurlawui station kathā chila pai, chong, khangateitei, ngachirut kahai apam chili makapimana ji. Ithumna Varivarawui tui pākha, First King chili, Elijahli Varivarana samkaphang hi, neinu khanuk chiwui thili meira, kha chilila Varivara mangasosāmana jida. Neinu eina mei chi kupkahaiwui thili, nimshimri kahai akhon akha Elijahna shāi jiwo. Chieina ana pamda khalei ngalungkhur pam chieina shok chieina, Elijahna hili khi sāpam jikhala da Varivarawui khon ali rāmatui jida. Ina 2008 eina iwui ministry, pastor ministry haophoklaga, zingkum chiyākhawui alung chili, ina Varivarawui leikashi, Varivarana ngasokhami, Varivarana thānkhami, ina shānkakhui chili ya. Ina 2023 li, February chili, iwui surgery sāhailaga hapta 3, ina shimli ungkhangasām atam chili, chungmeikharda Varivarana ili matuimi. Iwui mirinli. Yang. Ina zingkum 10 ministry sākahai chili, ngalang zār zatda leilaga, Varivarana matuikhami khon hi mashā. Kha ina kazālaga, surgery wui thili shimli ungsāmlaga, doctor nala mi kachungkha marāngasaklu, infection leipaishina jida, mi kachungkhala marāmana. Atam chitharan chili, ina pamlaga, Varivarawui leikashi, Varivarawui yangkhami, ina machuklaga, chili lāngda ina tamkhui khavaila maleiluimana. Varivarana ili matuikhami, chili lāngdala matui khavaila maleisāluimara. Chang, ithumna Moses wui khararchan pākha, Saul li hokakhui jiakha, Damascus shongfali, chithāda chingri kahai apam chili hokhui. Jishu Khristawui ministry khayang atam chitharan chili, ana kachikathā ot sāhaora jiakha, sākhangathabingli pamsāngasaklaga amang seihā sākhui. Chang, amang seihā sākhui. Jishu Khristana sākhangathabingli, okathui katonga vāshungda pao khamathā ngayaovākhavai, ali chiwui makasoranglaga, Varivarawui pangshap ngarailu da athumli, Varivarawui pangshap ngaraikhuingasakta. Pentecost zimikshowui thili athumna ministry haophoknaoda. Chang? Athumna ministry haophoknaowa. Ithumwui mirinli, ithumwui mirinli, marakhali, Varivarana ithumli otrom romsangkhami ngavā, ali yangkakhavai vang. Kha ithumwui mirinli kasāng khare, Ithum Varivarana kachiphun otphunpa maningla, ithumpana phungkakhui otphunla samkaphangavai. Kha chithālala nawui mirinli, nana mashunglāk eina khuihaira jiakha, chipa china na iwui vang sokhami langsāngasak jida. Ishi pava ayar shokra da, akhama shokra jiakha aja hi cancer sāmihai. Next li shokra jiakha, akhama zatda cancer sā, kathumshi sākahaiwui thili, ana Bandra wui eina ili call sāching, "Amei Wor, ini masamphangrang sāsi kaja, i aja hi iwui sākhangaingai sāhaolapai da," da ana ili call sāsang. Chiwui thili, amei Samuel eina achon leishi sangrāsai. Seihā sangsāngarumlaga, ana kahāng tui akha ina mamalailāk jina. Ithum mikumowui mirinli, Varivarana khāngkāki jiakha, ngkhuntai ji. Tiling kaithi, kaithi ithumna thaolaga chuimeida paingasakki jiakha, khara chi ngkhuntālaga chihoakha chuimeida pai ji. Kha ngakhun katā atam chitharan chili, Varivarana ili khi tamkhuingasakngai khala kajipa china ina phaptāhaira jiakha, nawui vang sokhami ngasāngasakki ji. Ithum mirinli ngakhun katā atam ngavai jiko. Laga ngakhun katā atam chili na ina phaningkhuihaira jiakha, na iwui vang sokhami ngasāngasaka da hānga. Verse 2 wui B part chili, ana ili nimshimri kahai tara pamli thanvāmi da hānga. Shapshi tuiliya still water da hānga. Yao hi ngazanlākki jimo. Chieina ava tara khangatha apam hili tara mamangmana ji. Ava. Khiwuivangla jiakha ava ahā shaoda, tara lingkaphumhaoda ava ngachee ji. Chieina yao kahoma china, yaobing china tara zatda khalei chili mamangtheimana chiwuivang athumlila mamanushimana ji. Kha yaobing chili thanphunglaga tara makhangatha apam phāvāya jida. Kalikhada masamphangthura jiakha, ana komnao akha sākhuilaga tara chi chili longsangngasaklaga tara chili mangngasakki ji. Chithāhaira jiakha yaonao kateonao chieina tangda chirda mangkhui jida. Chirda mangkhui da hānga. Ithumna hi khayang atam chitharan chili matailāk eina mikumo ithumwui khangazan ngavā. Kha chithālala, na i ngazanhaoda Varivarana na ili condemn masāmana jiko. Na iwui khangazan chiwuivang, Varivarana na ili condemn masāmana ji. Khayon mamimana ji. Na ina chili vālaga, otpam chili vālaga, kala pamkhavai apam akha chili vālaga, na iwui vang maringphāki ji. Na iwui vang safe masāki ji apam. Rāsala paiya, ngasotnaowuilila paiya, otpamlila paiya, nana pamda khalei city la paiya. Na iwui vang maringphāki ji. Na ina pamlaga nawui vang safe masāki ji apam chili, Varivarana namphu eina manamvāmana ji. Vālu da mahāngmana ji. Cho? Ithumwui mirinli, na iwui khangazan chiwuivang, nawui masākathei chili, Varivarana na ili sālu majimana jiko. Example li, chānsam sāda, na i laa masāthei ji. Laga TBCM wui choir sālu da, Varivarana nali makasomana ji sāna va. Kha Varivarana ithum saikorali sākatheiya mi, nawui sākathei chiwui athishurda, Varivarali otram ngathālu kajipa va, ana ithumliya chipa chiya ningchāng jiko. Chang. Laga Varivarawui lemmet hi, ithumna marakhali mashankhuida, lumashan kathei hi, Varivarawui lemmetna jida, Varivarana khamina. Kaikhava malumashan theilākmana. Chang. Kha athum chi mitheilāk. Kaikhava mitheilāk kahai mi lei. Chang. Kaikha laa sātheilāk kahai mi lei. Kaikhala yaruili thantheilāk kahai lei. Nawui thankathei chiya Varivarana ningchānga. Kha nana masākatheipa chi sālu da Varivarana ithumli demand masāmana. Hili khayang atam chitharan chili, Varivarana ithumli thāda constantly, chang, minister sāi jida ithumli, ana ithumwui darkar kasā yangmi ji. Ana ithumwui otphun ring kharit phungda khalei chi, ana phaptāi da hāng. He understand, chang, the loads upon our shoulder, chang. Ithumwui chi ana theiya. Na iwui vang kali vālaga phāmeikapra khala kaji chi, Varivarana theiya da hānga. Varivarana theiya. Na ina pithui kahai atam chitharan chilila, Varivarava mapimana jida. Varivarava ithumwui vang ot sāmi jiko. Ot vālaga chotlāk eina hanunglaga, nana piphup thuihailala, ithumwui Varivara chiya mapimana ji, na iwui vang ot sāmi ji. Ithumna Psalm 121 chili pākha, chang. Naphei ana mangathāngasakmara, nali mayonkhami chi mapivāmana jida. Yanglu, Israelli mayonkhami chi masingutmara, kapila mapivālākmara. Athumli mayonkhami chi pivākahai mangvāmana, singutkahai mangvāmana ji. Ithumna society kahahakli vākha, watchman leida khaleibing chi, ngashunlila ngayāla da singwat pi sāngvāra. Na ira kazang makatheila ngavāra. Kha ithumwui Varivara, ithumli yangkhamiya chi, pithuikahai mangavāmana jiko. Singwat thuikahai mangavāmana jiko. Ithumna verse 3 chili, ana imanglā shirinluishitta amingwui vang, ana ili khamashung khangarong shongfali thanzatmi. No? Shapshi tuili, "He restored my soul," da hāng. Mashoilākla, Davidna phaningungda leira. Ana yao kahoma akha sālaga. So, awui mirin ana ngareiunglaga phaningungda leira. Yaobing hi, yao kahoma chili shur kajina. Marakhali yaobing china yao kahomali rithuikahai ngavai chimo. Rithuikahai atam chitharan chili, athum ngazanhaoda, athumna phākashai chili, ngalungli ngatakhuilaga, morso kathā, khanā kathā hi, khamor kathā hi, mahātmikahai ngavai chi. Chithākha, yao kahoma china khikha mathāmana da encourage sāmilaga, line athumwui zatda khalei chili khuiungmi chi. Davidwui mirinli, atam akhali, Varivarana ali kayākha protect sāmikhala chi nganuilakha eina, Goliathli vākhangama, Varivarana ali ngachonkhami a thei. Varivarana yaohomlaga, singomli vākhangamala, shangkhali vākhangamala, Varivarana pangshap mida ana kankhuimila thei. Varivarana ali awungala sāngasak. Awunga pamli khuilaga ana kateokha ngalang zārthuihaida, awui mirinli Varivara hi darkar masālui kaji thāda phaningthuikahai atam chitharan, ana khayonna sāhaowa jida. Chang? Ana khayonna sākahaiwui thili a, a ringkaphā maleithui chi. Ringkaphā maleithui da hāng. Chang? Khanang shonhaowa. Ana sākahai morei china, ali maphungkharar atam ngavāda, ana Varivarali ning khangatei atam chitharan chili, Varivarana ali restore sāmi. Ali mirin kathar miluishitta jida. Chang? Ali mirin kathar miluishitta. Ithum mikumowui ning hi khamā eina ngaraichai. Ithumwui phasā eina ngaraichai jiko. Khamā, phasāli khamā zikha khangashei thāda, ning hilila khamā zikahai atam chitharan ngashei chi. Laga hiwui khamā hi, ai thāda vāmamān kathāda raihaora chi, raikahai mangavāmana jiko. Hi markhangai marlaga ithumwui asā hi achong sākahai thāda ngavai chi. Achong sākahai thāda ngavai chi. Ithumna orange thāda surkhuihailaga awui bark mang katai thāda. Chang? Ithumwui phasā hi manglā surshokhailaga phasā mang khalei thāda. Ngathor thuilala ringkaphāla maleilui chi. Kachihānla maleilui kaji. Chikathāwui mirin chi, ithumwui ning hiwui kazāt ning hiwui khamā leikahai atam chitharan chithāi jiko. Chithāi da hāng. Davidna ning ngateikahaiwui thili, ana kahāng, awui mirin kathar miluishitta. "He restored my soul" da hāng. Translation khangateili, Moffattli, "He revived life in me" da hāng chang. "Life in me" da hāng. Atlantali doctor bing kachungkha kakazip pam chili, Doctor R B Robin na hithāda hāngi chi. Athum kachungkha physician bing khangarum chili, "The psychiatrist coach cannot take a place of the church in solving the problem of a frustrated society," da hāng. Ithumli kharinga manglā khami kaji atam chitharan, ithumna Genesis 2 li pākha, Varivarana chifa eina mi sākhuikahaiwui thili, natangli ana kharinga khak suisangmi da hānga. Chang? Natangkhurli kharingwui khakha suisangmi, chieina mi chi kharinga ngasāhaowa jida. Varivarana ithumli restore sāmikahai atam chitharan chili, na ili mirin kathar, khakha kathar, Varivarana na ili sangmi jiko. Chang? Ithumli Varivarana mirin kathar miya. Ithumwui mirin, Varivarali hanungakha, Varivarali latungakha, ina nana yonhailala, Varivarava pheomishon. Ana ili mirin kathar mishonna. Chang? Ana ili khamashung khangarong shongfali thanzatmi da hāng, verse 3 wui B part chili. Chang? Yao hi ngazanlāki chi. Ava awui mik hi feet 30, 35li lāngda matheimana chi. Chang? Feet 30, 35 lāngda matheimana chi. Athum Philistine wui apamli, athumna yao homkhavai apam hi, athumwui shongfa hi lungchi lungkai kachungkha lei chimo. Narrow sālāk kahaiya shongfa kachungkha lei chi. Chieina marakhali yaokahoma chili shurzatlaga, athumwui mirinli kala kashi masamphangmara kajiwui ningkhalum akha yaokahoma chili yanglaga, athumna ali shurzatlaga, athumwui mirin chi kala shikapai apongli eina, apongwui eina kanmiya da hānga. Mashoilākla Davidna hi kakapi atam chitharan chili, awova ngarāli, avāva ngarāli, athum Egypt wui eina shoklaga, athum Varivarana ngashitmi kahaiya apam, kathara apam chili vāzangki kaji atam chitharan chili, athum chi atam chitharan ithumwui arui thāda GPS la maleimana, shongfa mathādala maleimana, lamhāng chili Varivarana ngashunli mayāwui pakrana thānmi, ngayāli meiwui pakrana thānmida, chili kashur chili Varivarana ngarānmi kahai chili shurlaga, Varivarana ngashitmi kahaiya apam chili athumna vāzanga. Chong, athumna zanga. Athumwui shongza chi pailāk majimana. Ithumwui mirin hilila, Varivarana nawui mirin hi Varivarali khuisanghaiakha, Vareshi akha sāthuihaira jiakha, na hi mirin hi thāda pailāk eina smooth sālāk eina ringhaora kho da Varivarana ithumli promise sākahaiva maleima kho. Chong, Varivarana ithumli promise sākahaiva maleimana. Kha Varivarana ithumli promise sāmi kahaiya kajiya khikhala jiakha, nali ina pangshap ngarumsangmira kho kajipa hiya Varivarana ithumli ngashitmihai. Na kali kali kazatlala, nana kazat pam chili Varivarala ngayur zat china. Nana Mumbaili pamlala, Delhili kāthuihailala, nana ayar shokthuihailala, nana kazat pam chiliya, i yur zatra kho, ina ngasot zatra kho, iliya chihānlu, chihān kapaiya Varivara chi i kho. Nali ina khāngkhuimiki kaji kho jipa chiya, ithumli Varivarana ngashithai. Nana pheikar akha khui, Varivarali ngasolaga pheikar akha khuirumpai. Na ina shitsanghaira jiakha, Varivarana na iwui atazan ngashitmi kahai apam chili Varivarana thānvāra kho. Ithumwui Varivara hiya thānkhamiya Varivarana. Yangkhamiya Varivarana. Verse 4 chili, ina kathi khayiwui tampakli zatlala, makaphā chili ina mangacheemara. Kaja nana ili ngayurmi, nawui lichei kala khamsuina ili ninglumngasaka da hānga. Hili, the valley of the shadow of death da sangda khaleipa chi, mikumo ithumwui kathipa chili kahāng maningmana. Kha matailāk eina, mikumo ithumwui mirinli khangachee khangacham samphangda khalei experience, na ina thangthangwui mirinli face sāda khaleiya kachot kachāngbing chili kahāngna. Ithumwui mirinli shongza khangakhui lung hili, kala shikapai kachungkha lei, konglui kapai kachungkha lei, tātung kapai kachungkha lei, shaikhut kapai kachungkha lei. Kha chithālala, Varivarana ithumli yangmi. Matailāk eina ithumwui mirinli kathi hila akhana, disappoint kasā hila akhana, loneliness hila akhana, kala khangatei kachungkha ithum mirinli samphangra. Okathuili ringda leilakha eina tangda, kha Varivara chili shitsangakha, na khiwui shongfa khuikhala matheimana. Nana khiwui line li zatkhala matheimana. Kha chithālala, mangacheelu, khiwuivangkhala jiakha Varivarana ithumli ngasomida lei. Varivarawui khamsui, Varivarawui thing china ithumli thānmi, khangazana yao, khikha masākathuka, athumwuili pangshapla maleimana, nganur khavaiwui, yangkashiyabing rālala ngamu kashapla maleimana. Kha chithālala, yaokahoma china awui khamsui kala thing chi singlaga, yangkashiyabing chili ana ngamumi, chong. Varivarana ithumwui vang ngamumi kho. Varivarana ithumwui vang nganingmi kho. Varivarana ithumwui vang nganingmi kho. Yaobing china shongza zatlaga nganaisangda kongluihaikhala, kala lungkai chili tātunghaikhala, awui khamsui china khuishokmi jide. Chong. Chiwui ningkhalum chi yaobingwuili lei ji kho. Varivarana yangmida lei, ili thānmida lei kajiwui ningkhalum chi yaobingwuili lei ji. Ina, i darkar masāmara chilala, gariwui insurance khui jino. I darkar masāmara kaji thei, gariwui insurance khui. Chakha ila ningsharlāk eina thao jina. Kha chithālala, insurance leiya kajiwui ningkhalum akha ili mi jila. Yaonaobing chi kala shikapaiya kachungkhawui shongfali zatlala, athumwuili ningkhalum lei, khiwuivangkhala jiakha, yaokahoma china ili thānmida lei kajiwui ningkhalum chi athumwuili leingasaka. Athumwuili leingasaka. ithum okathuili okthuilaga, yong, khangachee khangacham pemtinghai, makaphāna pemtingkahai apamna. Chipee lapai, mikumo lapai, khongnai lapai, shimkhur lapai. Kaikhawui vangva shimkhur hi awui yangkashi ngasāra. Kaikha yangkasotnao hi awui yangkashi ngasāra. Otpamli leida khaleiya, ot sārumda khaleiya colleaguebingla ngasāpai. Makaphāna pemtingkahai okathui pam hili okthuilala, ithumli Varivarana yangmi. Makaphā chipeewui lapai, katonga kachiwui eina Varivarana yangmi. James Montgomery na kakapi laa akha, Varivara hi iwui huikhamiyana, ina khiwui vang ngacheerakhala jida. In darkness and temptation, my light and my help is near. Oh, kasui atamli lapai, kachot kachāng kharā atamli lapai, iwui kahor, ili ngachonkhami chi, ili nganailāk eina leishona jida. Okathuili samphangda khaleiya kachot kachāng china, kakhanang kachot china, khangachee khangacham china, i khiwui vang ngacheeshi do? Varivarana iwui ngalemli nganailāk eina nganingmida leiakha, Varivarana ili shurzatchingda leiakha, awui khamsui china, awui lichei china ili thānmida leiakha, khiwui vang eina i khanangshi do? Ithumwui Varivara hiya, ithumwui vang phaningkhamiya, ithumwui vang machukmiching kajiya kaphā Varivara kho. Verse 5 chili, iwui yangkashibingwui mangāli nana ili kashak kazā ngarānmi da hāng. Athum Philistine wui apam hi khawo poison sālāk kahai lei chi. Kashat mararlāk kahaiya lei chi. Chieina yaobingwui morso hi sensitive sālāk kaji mo. Chieina yao kahoma china awui khamsui chi singlaga, mangāli zatlaga, khawo poisonous kasābing chi sāthatmira, kashat khaleibing chi sāthatmira, laga athumli safe sālāk eina phāshai ngasakino, khawobing hi. Varivarana chithāda prepare sāmi jida. Yao kahoma china yaobingwui kashak kazā chi, yangkashibingwui alungli ngachaili la chithāda prepare sāmi. Yong? Chithāda prepare sāmi. Yao kahomana chibing chi sāmathāmilaga, chithāda yaobing chi athum yangkashibingwui eina athumli katho samphangngasak. Ithumwui ava avāngarābingna naongarābingwui vang care khuikhami eina ngaraichai. Kalinali leida khaleibing, Saint Mary li katamnao thanvāda khalei chi, zingkum 10, zingkum 7 chishat kakahaibing, mathānvālala vāthei. Kha chithālala, khi shokrakhala kaji matheimada, ava avābingna thānmi, athānkhui, vāthāmi. Ishi anim, ana kāda khalei college chi, kilometer 10 lāngda zatki na bus eina, ngacheesai. Kha bus li vākazang atam security khani haimisa, shanaola mayarnaola. Chieina, ningkhalum akha samphangngasak jida. Ningkhalum akha samphangngasak, sāmathākhami kaji hi darkar sai. Lui khavānaobingna lingkasang mang maningmana. Kha chili shokda khaleiya, kharkida leida khaleiwui alung chili, shaikhut kapaiyabing chiya, lui akhavāpa china sāmathā jida. Ithum church li tamkachithei himang eina mashapmana. Hiya pung 2 mang, pung 1 mang, shimli ungthuikahai atam chitharan, aja pastor na kangda, Monday to Saturday care group leida lei kho, worship leida lei kho. Ngasotnaobingli, atam atamli counseling khuimi, ai, ali maungsolu, apam chili mavālu, leishida hāngkhamina. Nawui yangkashiya chili lei kho, nawui mirin phei ngaphokpai chili lei kho, ali maungsolu, chili mavālu. Ithumna masāmathāmiakha, ithumna mahāngakha khipāna hāngmira? Hāngranda kahāngna. Khararnaobingna hānglala, hāngranda kahāngna. Mashipaimana. Naongarābingna, akatongarā, zarvangarābingna mashipaimana. Khiwuivang khala jiakha, nawui mirin phākhavaiwui vang hāngmida khaleina, sāmida khaleina. Chong, ithum mirinli hikathā kachungkha samphangra. Hikathā kachungkha samphangra. Ava avābingna naongarābingli nganuilāk eina leilaga, naoda kazāt mashokkhavai vaccine kapmi. Athum mirinwui vangna. Athumwui vang phākhavaiwui vangna. Jishu Khristana ithumna Matthew 6 li pāakha, ithumli kasuili mazangngasakmilu da seihā sālu jida. Ithumlila chithāda seihā sālu da hānga. Khiwuivang khala jiakha, yangkashiyabing chi na ili konglui khavai, na ili sāshimān khavai ngaraipam kajina. Honpam kajina athum. Ithumli nganailāk eina honpam kajina. Chong, ithum mi kachungkhana hiwui vang khanang jida. Mi kachungkhana hiwui vang ngachee jida. I kongluiluihaipa shina, tātungluihaipa shina kajiwui vang. Kha Varivarā china atam kachida na ili rida zatchingda lei kho. Na ili rida zatchingda lei kho, na ina ali shurākha, na ina ali shurākha, Varivarāna na ili ngākmilākra. Chong, na ina ali ngākmilākra kho. Nana katāva thuihaira jiakha, ithumwui mirin hi tātungpailāk kho. Chong, Peterna, Peter hi Jishu Khristana leishilāk kahai akha da sākhangatha ngachaili. Kha ana Jishu Khristali, na ili kathumshi hatra kho da kahāng hi, kachikathā atamli hatkhala jiakha, ithumna gospel li phākha, hi ana chong, kateokha distance lāchāda thishura jida. Chi atam chi marāranglakha Jishu Khristali a nganailāk eina ngaso ji kho. Jishu Khristali tukhui kahaiwui thili, khi shoknikhala da yangra da ana lāchāda thikashura atam chitharan chili, ana matuilala ava athumva mashāla Jishu Khristava. Chieina rākahāng da, iya khipākhala matheimana. Hunnakhawui lungli, when he follow in distance, chong, ana i matheimana, a khipākhala chao. Ithumwui mirin hi, na ina Varivarāwui eina kateokha lāchāda okthui kahai atam chitharan chili, Varivarā khipākhala matheimana da hāngpai kho. Avāvawui eina ithum kateokha tāda pamthui kahai atam chitharan, iwui sākhangaingai sāpai, avāvana matheimana da na i phaningpai kho. Chong. Kha, china ithumwui atazanli mathānvāmara kho. Kha na ina Varivarā chili thishurhaira jiakha, Varivarā china na ili okathuiwui leida khalei saikora china na ili kanmishap kho. 1 John wui 5 wui 4 chili, khikhala chila Varewui nao kachivana okathuili maishi ngasakshapa, kala shitkasang mangā eina okathuili ithumna khayuina ji kho. Na ina Varivarāli ngasolaga ringhaira jiakha, yangkashibing chiwui eina, na ina athum chili maishi ngasakshapa ji kho. Nali suida khaleibing chili, nali tātungkhavai hotnada khaleibing chili, na ina maishi ngasakshapa ji, shitkasangwui mangā eina, Varivarā chili nana shitkasangwui mangā eina, okathuili nana maishi ngasakshapa. Ikuili nana thao neomi, iwui tengkot pemthami da hānga. Chong? Ina hi hāngakha, amei Samsonna, as, a kayākha themhaoda da phaningpai shinda mahāngngai shine. Nganuilakha, football coach vākhui jino. Coaching, thāda coach akha hokhuilaga, mayo phungnao raingamda, ara mawan sāthuihaira. Chong? Ali hokhuilaga, first day, vākhangareo chili iwui pheisā chikahaino. Chieina next day mazangluimara jikahaina. Chieina ana ili kahāng akha, nana khangareo mi akha sāki jiakha, sākazā kaji hiya na expect sāphalungra kho. Ya. Ithumwui mirin shongza khangakhui kaji hili, na i ringkhavai hotkhanāwui alung hili, ya, sākazāva leisāra kho. Sākazāva leisāra kho. Kha, yaokahoma china, yaokahoma china, yaobing chi sāzālaga khaung atam chitharan, thao neomilaga, chong, thao neomilaga, sāmathāmilaga, athumli ngasāmkhui ngasaka. Ithumwui mirinli, ithumwui mirinli, kaphaning kaikahai leipai kho. Ningchot kahai, kaphaning kaikahai kaji hi, hakka zanglaga chiwui khangashei thāya ji kho. Ithumwui mirinli, chong. Ithumwui ningli sāzā leipai kho. Okathuina na ili chakshilāk eina nawui otpamna shimkhurna na ili treat sāpai kho. Na i discourage sāpai kho. Marakhali na ina phungda khalei otphun hi maphung kharara otphunla ngasāpai kho. Chong. Mirin kachungkha leira. Mi kachungkhana face sāda leira. Shimkhur alungli lapai, chinaongarābing alungli lapai, phungda khalei otphun na khalattana maphung kharara otphun leisāra kho. Kha ithumwui Varivarā china, ithumli atam kachida, na ina phungda khalei otphun chi ana thei kho. Chong, ana thei kho, ana phaptāya, kala ana raimishapa. Ithumna Psalms li pākha 147 chili, ana, "He healed the broken heart," da hānga. Chong, ning khamāzāda khaleiya athum chili ana raimiya da hānga, athumwui khamā ana ngahāmi, ana sirāwui mashingla theiya da hānga, theitithaiya da hānga. Pastor ini khanina church member bingwui aming makathei leisālapai, malai kahai leisālapai, kha ithumwui Varivarā, na ina shitsangda khalei Varivarā chiva, nawui aming theititda ji kho. Nali theititda ji. Sirā mashing katonga ana thei, ana shānshap. Na iwui, na ili ana personal sālāk eina thei. Ithumna malaihailala, Varivarā chiya khamalai mangavāmana. khamalai mangavāmana. Ithumli atam kachida ana yangmiching kho. Khanaowa verse chili, makahatlākla, khamathā kala lukhamashan chi, china iwui mirin peichaoda ili shurzatra, kala katang mavaila, Prohowui shimli ina okthuira. Davidwui mirinli, kakhanang kachot, kula kashi, kachungkhana samphang, kachungkhana face sāi, chiwui alung chili, ana Varivara awui darkar kasā, katheiya Varivara kachila, ana thei jite. Ya? Ana okathuiwui kachot kachāng kathei mang maningmana, kha Varivara, ithumli mathālāk eina katheiya Varivara chila ana theida hānga. Ithumwui mirinli, na ina pilaga ngathor kathui atam chitharan chili, Varivarawui kaphā, Varivarawui lukhamashan china ithumli ngaraisāchinga jiko. Ithumwui mirinli, chong. Na ina piphup hailaga thuikhamathuk atam chitharan, nawui ning rimeikapta khaung atam chitharan chili, nawui mik rakkashok atam chitharan chili, Varivarawui kaphā, Varivarawui lukhamashan china nali ngasomichingsāya jiko. Ithum mirinli, chong. Varivarawui lukhamashan hiya, ithumwui mirinli shapa. Varivarawui khamathā kaji atam chitharan chili, hili kahāng, "Shall follow me all the days of my life." Na iwui mirin peichaoda Varivarana ili ngasomira ji jiko. Na ina pilaga thuilala, nana piphup thuihailala, Varivarava pikahai mangavāmana. Atam kachida awui lukhamashan china nali ngayurmichinga ji. Varivarawui lukhamashan china nali thanmichinga, kala katang mavaila Prohowui shimli ina okthuira. Ina Prohowui shimli okthuira kaja atam chitharan, ili akha kapanglu, jishi kaja. Ina leishimeikap chi, iwui shim chili malāngmana. City li okthuilaga, chong, shim khamathāli pamma. Ina kapam thāda iwui shimli, iwui ramli, iwui shim chithāda maleimana. Chong, ina kashak kazā zākhangai hili samphanga. Kha chithālala, kasai kungchuk machutlaga ili kali pamngaikhala kaja atam chitharan, iwui shim chili kahaokhamei maleimana. Chi ringphāmeikapa, ithum konung hili, city hili, shim khamathālila pamma, vākhangailila vāya, zākhangaila zāya, mangkhangaila katonga samphangsāra. Kha chithālala, kasai khamachuklaga, chukkhamaja atam chitharan, iwui shim, ina pamda khalei, ina rarkaka ram chi, chili malāngmana. Ina rarkaka ram iva leishilāka, litan chi chong. Nuilakha eina chili rarkahaoda leishilāka. John Howard da, ana, a hi actor na, poet akhana, playwright akhana. Ana zingkum chiko, awui otpamwui vang eina, awui shim eina thuihailaga, thangazin kha, window chieina yangshok chieina, mi kachungkha shim ungra da zatkasā chi, ana theilaga, ngalāngda awui ningli, shim phaninghaowa jite. Chiwui memories katonga chi, ali phaninghaowa ji. Chieina ana important sālāk kahaiya khararchan akha kapi kasā chi hailaga, ana pen akha khuilaga, ana lasem akha kapi jina. Home Sweet Home da. Chong? John Howard na kakapiya Home Sweet Home chi, ana chili kakapi akha, "Mid pleasures and palaces, though we may roam, be it ever so humble, there is no place like home." Ina machuklaga, shim kathā maleimana. Chila shimmeikapa, china mathāmeikapa. Kha ana mibing chili yanglaga, kakhanang akhala ana samphangi ji. Kala chili ana kahāng, "I know some who have no home to which to go. Some wander around seeking a cheap bed for the night. Others can afford the nicest hotel in the city. Still, it is not home," da hānga ana. Davidna hi kakapi atam chitharan chili, ithumli Jishu Khristana hāngkahai tui a mashārangsai. Ithumna John 11 chili pākha, "I am the resurrection and the life. He that believe in me, though he were die, yet shall be live. And whoever live and believe in me shall never die." Iya ringkhaluiyana, iya kharingana, ili shitkasanga mibing chili, athum thihailala, athum ringluira kachiwui kachihān akha khami pa chiya, Davidwuili maleisāmana, kha ana rarkahai atam chitharan chili, i hi ara thiki kaji masāngthura. Chieina iya, iwui shim chili, iwui mirin peida, i chili apam thuihaora kaji, awui ningli chiwui ningkhalum akha lei jida. Awui ningli chiwui ningkhalum akha leina. Paulna Philippian li kahāng thāda, ili kathi kala kharing hi kapanglu jishi kaja, iya kathi khuira. Khiwuivang khala jiakha, iya ali ngasolaga, iwui mirin chili ngarumda a okthuingai. Ithum Varivarāwui naongarā sāda khalei ithumbing, kayākha khamahaiya naongarābingla, okathuili okthuida leilakhala, Varivarāna yangmi, chong? Varivarāna phāwuimi, ana ngākmi yangkashiwui eina, khamashung khangarong pongli thanmi, khamazā kahaibingli ana raimi, yonkahaiyabingli ana pheomi, maphung kharar otphun ana phungmi, lukhamashan katang mavaila ithumli mi, na i aja okathuili okthuila, hunnakha okthuilaga, nawui atamna da Varivarāna khuithuihailala, katang mavaila okthui khavai ram akha ithum vang haimi. Ithum shitkasangabing, okathuili okthuilaga, kathili mangacheepaimana. Khiwuivang khala jiakha, ithum mirin peida kakhanang kachot maleiluila, a okthuiki jina. Davidna awui ningli chi zanglaga, i katang mavaila a okthuira awui pam chili. Leikashiyabing, ithumwui Varivarā hiya lumashan kathei Varivarāna, yangkhamiya Varivarāna, thankhamiya Varivarāna, nganaokhamiya Varivarāna, khāngkhuikhamiya Varivarāna, protect sākhamiya Varivarāna, matakhak kahaiya Varivarā chi a kho. Na ina thangkachidawui mirinli chihānlaga okthui kapai chi a kho. Aja hili matanghaimara kho, na i okathui hiwui eina thuihailala, katang mavaila ali ringphālāk eina a ngasopamki kaji khamathā ram chili, ithum okathui hili ringkaphā thāda, chilila ringphālāk eina a okthui khavai sāsa. Ithumwui shitkasang masuita haisa, shitkasanga mi saikorali Varivarāna khuimi. Saikorali Varivarāwui sokhami sāranu, ningshire.